kaart on antud ja ligi 200 ratturit on siit teele minemas eesmärgiga. Eestis on. Arvatavasti need, kus on hästi järsult vaja kas alla või üles minna. Et kuna mina näiteks esimest korda sõidan, siis see oli lihtsalt nii hirmus. Aga hästi äge oli see vee takistusega üles võit, mis oli juba äge. Rada oli päris põnev, et alguses oli siuke kitsas stardist minnes, siis sai natuke kihutada seal golfi juures ja siis oli siuke 30 kilti singlit. Et mulle isiklikult siuke rada meeldib. See kaha 750 singel. See on selline vist mingi 7 kilometri pikk siuke kitsas, kurviline, aga siukene sadooga lasta, hästi mõnus. Nii et noh, meeldib. Eriti jõud või vaja ei ole, lihtsalt läheb.